Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express. Moi Naomi Kikon. Mon pra achanak hari jai kena Sikkim pra pai lua Lina Chopi ke Mon de ani jaise aro district laga police station de bhal condition de ase. Itia Chopi de women's cell de rakhi kena under observation de ase. Reporter Deep Saikia logote janibo itia tak ki khobor ase etu case opor de. La viewers sob jani thaka nisina, Mon district laga kuntu ongoing issue thakisile, Lina Chopi kuntu Axis Bank laga ekjon employee thakisile, aru 30 March te tai Mon pora suddenly hara pichete after 9 days recovery hoisile Gangtok Sikkim te, aru aji early morning Gangtok pora ahi kene safe and sound Lina Chopi nijor working place kuntu Mon district, aru etia moi Hornbill TV team present ase Mon district laga etu Superintendent of Police office te, aru sob manu laga curiosity ase etu case opor te keneka hoise, ki hoise, nohoile bi etu topic laga further details ki ase etu laga opor te curiosity ase. Sikkim Police, West Bengal Police, Nagaland Police, especially moikhan thanks dibo lagibo Nagaland Police kuntu ground pora ekta initiative loi kena iman dur te alag country te bi jai kena search operation kora moikhan dikhise, aru ekta leadership, bhal leadership laga leading te ja karne aji moikhan etu not only police laga side te moikhan etu success paise kobo, all the organization, various KSU hobi, KU hobi, all the citizen of Mon district aru entire Nagaland laga kuntu blessings Sister Lina Chopi logote thakise aru tai safe and sound ponchise, aru etu laga update, latest laga update saile moikhan ekta kotha kobo pare, tai laga situation ki ase, tai laga structure ki ase, nohoile bi tai laga etia mental situation ki ase, tai iman ekta incident hua pisote keneka thaki ase, etu khan sob manu janibole mon thaki ase, nohoile bi ki hoise koi kene curiosity ase. Ekta kotha koi dibo, tai safe and sound ase, aru depression nishina ekta picture bi moikhan tu dikhise, but we are not sure tate ki ase, behind the picture ki ase. Jetia tak police laga inquiry khotom nohobo aru jana nishina inquiry process police laga ki ase, etu procedure hisab te hobo. Tai etia observation te police laga thik thak ekta safe jaga te tai ke rakhi kena ase. Public laga curiosity dur hobo koise koile public aru olop din wait koribo lagibo, moikhan specific time dibo napare. Ekta kotha clear ase ki tai thik ase, tai safe ase, aru Isor ke moikhan thanks dibo, aru sob manu laga blessing, aru sob manu laga contribution karne aji takhan ekta dangor success pabole hoise. Aru etia Sikkim Police bi hobi, West Bengal Police bi hobi, sob laga contribution te etu success hoise. Aru specially search team laga leadership kuntu Russell Yanthan koi kene ekjon officer jaisile, tai laga bi contribution ami khan top pora dikha tu ekdom ground level pora bishi dukh kori kena ase. Aru entire team takhan logote duijon kun officer jaisile, Lini Konyak kuntu IO ase, etu khan bi bhal pora kam kora karne aru bhal ekta contribution dia karne, sincerely inquiry process tu kora karne aji etu success moikhan dikhibo parise. Aru higher officials khan logote Hornbill TV ahi kena interact korise, higher officials khan logote etu laga latest update janibole try korisile. Tetia takhan ami khan ke koisile, etia police laga procedure ki ase, etu procedure complete nohua tak tu press release hole bi nohole bi eneka ekta notification tu aru nohole ekta kotha eneka kobole tu naparibo. Etiai tai ponchise, safe and sound ase, aru further inquiry process tu complete hoi kena further details karne moikhan olop din wait koribo lagibo. Ekta Nagaland laga ekta ongoing issue kuntu already moikhan safe and sound ani kena yate poncha pisote for the time being karne etu khotom hoi ase kobo pare, but further details karne olop din wait koribo lagibo. Gangtok pora ahi kene aji morning te thik police team logote ponchise, aru apni khan jana nisina Hornbill TV team bi etu search operation laga ekta alag alag angle te alag alag jaga te ekta part nisina thakise, aru moikhan ke bi support kora karne aru every public, entire Nagaland te thaka citizen etu topic upor te jeneka apni khan sincerely wider circulation kora karne aji social media te hobi kot hole bi dekhi kene alag state te hobi police khan contribution dibo parise, aru aji moikhan laga sister ke nijor osor te safe and sound ghurai paise. Aru olop din rukhibo lagibo update karne, police laga procedure ki ase etu laga hisab te police koribo. Etia last mokhan tai safe ase, etu ami apuni khan ke assurance di ase. Eneka eku jhamela nohoile bi eneka alag situation te mokhan tai ke pa nai, safely paise aru etia yate rakhi ase. Further details karne sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Mon District. Bharatiya Janata Party laga National President JP Nadda April 13 te Nagaland ahibole ase. Etu nimite State BJP Nadda ke swagat kuribole karne tayari kuri kena aji April 11 te ekta emergency meeting rakhishe party laga State President laga ghor Thaiku Village, Dimapur te. Meeting te taikhan aru bi PDA candidate Dr. Chumben Murry ke bishi bhal pra jitai dibole commitment loishe. Meeting te Rajya Sabha MP aro State Vice President Phangnon Konyak, Advisor for Prisons, Printing and Stationery aro State Vice President Engineer Kropol Vitsu aro alag party officials khan ahishe. JP Nadda April 13 Saturday te National Democratic Alliance Lok Sabha election rally nimite Agri Expo Chumukedima te ahibole ase. Women Entrepreneurs Network Nagaland, WENN pra 10ta maiki entrepreneurs April 5 pra 7 tak Khanapara, Guwahati te Nandini Exhibition cum Event te part loi kena taikhan laga products khan showcase kurishe. Nandini tu Pratidin Events laga initiative ase, aru etu bar Bihu season te Assam aru North East laga sobse bhal entrepreneurs khan ke dikhabole Stoic Studio logo milina event tu loishe. Yate handicrafts, jewellery, art, clothing aru alag categories khan thakishe. WENN laga entrepreneurs khan manu laga attention bishi paishe kuishe. Etia moikhan kata break ekta loina wa apni khan sai thakibi. घर जल प्रतिरोधक सीमेंट से नहीं बना तो पड़ेगा रोना। पानी घुसने से कंक्रीट कमजोर हो जाए। Star weather shield cement खराब मौसम में घर वेदर प्रूफ बनाए। Star weather shield जल प्रतिरोधक cement, weather proof घर। डर मत, टाइगर है ना, black tiger cement. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Introducing the Nagaland Disaster Management School Safety Policy Compliance Course, a compulsory digital training platform for educators and all stakeholders in Nagaland. The comprehensive digital course comprises of eight modules that encompasses essential skills in disaster management. Explore content curated with engaging visuals, informative videos, interactive quizzes, and practical insights. Upon completion, receive official certification issued by the Department of School Education and the NSDMA, validating your commitment to ensuring safer educational spaces. Register now for the School Safety Policy Compliance course by going on the Department of School Education website and clicking on Register. This is a mandatory course for all teachers, educators, and stakeholders in both government as well as private schools. Join us in creating a safer future for Nagaland's educational landscape. डर मत, टाइगर है ना? Black Tiger Cement. Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. डर मत, टाइगर है ना? Black Tiger Cement. Join BSc Nursing and GNM at St. Martha Institute of Nursing, Guwahati, under SM Group of Institutions. Welcome back. Sumi Games and Sports Association laga 15th edition kuntu 2nd April de shuru kurishe, aji 11th April de khotom hoishe. Closing ceremony Shokhuvi village pra loishe, aro Advisor of Food and Civil Supply and Legal Metrology KT Sukhalu pra guest of honor thakishe. Sumi Hoho laga dignitaries khan bi thakishe. Etu homoy advisor pra tai laga speech te Sumi youth khan ke tai khan ki kuriye etu khan te pura mon dibi koishe. Aro manu bishi sports to hobby nishina hi loi, kintu kun age jabole mon ase tai khan consistency, passion aro dedication dibole lage koishe. Tournament to 9 din loishe aro yate spear kicking, volleyball, badminton aro football khilishe. Football laga final match te Kuhuboto Area Sports Association 1 goal pra Akhahuto Area Sports Association ke harai kena gold jiti loishe. Men's volleyball final te Aguloto VK area pra Highway team ke haraishe aru women's volleyball te Pukhoboto area pra championship title uthai loishe. President Ino Akihito Zhimomi aru alag official members khan pra Nagaland laga Commissioner and Secretary Kito Zhimomi ke thanks janaishe. Tai laga papa, former minister Iheze Zhimomi aru ama Tocheli Zhimomi laga honor pra trophies khan donate kuri dia nimite. Ite hi lakhi lotem ko en apazano ko nyungno sports level na alo kum simi ani, football level na koto shini, badminton level na koto shini, table tennis level na koto shini, contact sports level na koto shini. Ikimu kikheli mo na loske ina tsala hi pini nyinge lakhi kin na kumaye ado ado lana wo kiva chini ayo ado ado ithulgen na kan kan la sports sai ju. Tisha ke thakla nil ki nying sports ago alhon nying spa ju. Pe khom la neng cho. Ite hiye ai kha nongui thulak nini. Kha ai kha gili akin le kina chulcha ke thono ani te thumla. TV irwa, internet irwa, social media irwa. Ai khanna ku shangela, Europe la shagna, America la shagna, kuno kuno yeg la shagna mo, ku shangela. Ti khelim kono kishi, shulangela thulani. Sportsman kono, kishpu millionaire, billionaire lhangela nongi thulani. Kümtsü government service phukilo. Government service ye pau limit ange. Ikimu nong vu talent. Nong alhono ago tspa kyu. Ke nong vu lange nong ne tipo pe kholumu. Nong kümgana cho. Ikihu sportsman lakhi shingkiu ye. Physical fitness ani, mental well-being, akhümsü alo inogyu. Ipu tipauna discipline shi, consistency, continuous over sports field no ki pau choose pa ingela continue shi ado alok thu tipauna priority shi. Ku lo na noye national ngo international level la shim langya. Ku lo na noye sports venture no khum lam langya. Nongui, nongui thulani. Europe la shangna, Europe la na football, contact sports. Sportsman ko ye millionaire shang ye maga kini mi. Asha kha le ga yu kini mi. Club la khle giva ni. Club la khle na ala zbut le yeglo bi wa ni. Tishbu shang ye ye. Tido level to ne ye. Nimlo ku lo zbang la tipo shlo. Aksama pam ni liang ye wono aksama pam gole yu ye bu tu no wo ade thu ge na sports ni. Tisha ke dakhla ni wo ni wo talent mhang ni. Mai shi. Ni North East Games shi. Nong October ni thai ni. Ni sim ruktom na gold. Nong na tibo continue shi pe lo ye. No go lo la khie tim no no ju ku ni cho. Eke mi nyung na ajel tho kha akhil ku shang la cho ku shi anya ye. Service lo ma ado. Azkin shima. Sports lo ma. Tim to ham lagni. Ki hu nyung na tisha ke thakle nyung tim ham na ni. Etia moikhan khota break da loina wa apni khan sai thakibi. You know, I've met this really amazing person online and I have a date. Yay! I've been chatting with him on Messenger and he really makes me laugh. Have you met this person? Do you know much about him? Oh no, Uncle Max. No, of course I haven't. Tomorrow will be our first meeting and I'm so excited. Sia, Max is right. You ought to be more careful online. You need to find more about this person before you meet him. Okay, okay. I'll find out more about him and ask him to give me his landline and mobile number. Okay? Yeah, internet is a great place, but only when we have our safety blinkers on. Huh? What's that? Cyber Shield refers to certain strategies and behaviors that can protect us from threats on the internet. We should build a cyber shield by practicing safe and healthy online behavior. Some of these strategies are: report profiles that post abuse, block unwanted social users, take help from trusted adults, report to school or college authorities, make it clear that bullying is unacceptable, be available for someone if they are hurt. This is also helpful. So I followed your advice and did my checks. His name is Riven. Studies in school nearby and we have some common friends too. Oh, Riven. I also know him. He plays football. But I must say, it was a good advice. Just the other day, my cousin met someone she has been chatting with online, and on the very first meeting, he asked for money. When she refused, he behaved very badly. Yes, people can pretend to be nice online and then take advantage of people and situations. Welcome back. Aji sob dunia te Muslim community holy month of Ramadan khotom hua mark kuri kena Eid ul Fitr festival celebrate kuria nishina Dimapur te bhi Muslim community khan khushi pra mani ase. Hornbill TV pra kunuba Muslim community khan logote bhi kotha kurishe festival opor te. Ai bhi ground report sabo reporter Adona Lode. Aji sob dunia te Muslim community nimite ekta dangor festival ase, taikhan etu Eid mani kena aji yate Dimapur te hoile bi Muslim community khan pujor te pratana kuri loise, aro Hornbill TV khan hoile bi yate New Market yate masjid osor te ahina ase, aro apni khan background te dikha nisna aji taikhan laga festival Eid mana nimite bishi bhag Muslim community khan tu dukan bi nakhuli kena taikhan aji celebrate kuri kena ahi ase. Aro yate moikhan kunba community, Muslim community khan logote bi ekta duita kotha kuri sabo. Moikhan aji yate New Market masjid te ahina ase, aro yate brother khan bi ase. Aji Eid mana laga taikhan etu significance hoile bi aro kinika celebrate kuri ase, to brother ekbar apni ke bi kotha kuri sabo. First of all, Eid Mubarak. Kinika etu moikhan janibole mon tu etu Eid laga significance aro kinika apni khan bi aji celebrate kuri kena ahi ase? Aji moikhan laga etu juntu Eid ase, etu ami khan fasting khotom howa piche te moikhan etu mani thake. Moikhan nimite etu bishi khushi laga din ase aji. Kile moikhan pura ek mahina moikhan fasting mani thake. Etu fasting mana piche te moikhan laga matlab jiman manu ase, jai kena morning morning te jai kena Eidgah te, Eidgah ekta olop dangor ekta jaga te jai kena olop sob manu ekelogote mili kena sob manu khan namaz poribo, sob manu ekelogote namaz poribo. Etu namaz kora piche te manu khan sob ahibo, ahi kena relative laga ghor te jabo, ekjon arekjon manu laga ghor te jabo, tai bi tumi laga ghor te ahibo, ahi kena khabo, matlab bhal bhal tai notun notun item khan banai thakibo, biryani kiba kibi, matlab etu din te alag alag special saman khan banai thakibo. Aro moikhan laga ekjon tai laga ghor te jabo, tai ako tai laga ghor te jabo, ahibo, sob mon te kotha koribo, gola goli milibo, aro ekjon arekjon ke salam koribo, tai bi tai ke salam koribo, matlab mon te ekdom fresh kori kena thakibo. Aro etu moikhan laga sal te duita Eid ase. Etu fasting kora laga Eid ase. Etu Eid la naam Eid ul Fitr ase. Etu Eid te khali khushi koribo, aro alag eku nai. Etu morning te 8 baje te, kuntu jaga te 8 baje te hobo, kuntu jaga te 7:30, eneka alag alag jaga te alag alag time te namaz hobo. Aro namaz kora piche te to moi to koise apni eneka eneka koribo, ki ki koribo. Aro Eid ul Azha juntu ase, etu moikhan la aro 3 mahina piche te hobo. Etu time te moikhan la guru kata la Eid ase. Moikhan la Muslim manu khan la guru kata la, to guru katibo. Juntu manu paisa ase, tai koribo. Aro juntu manu la, matlab, iman paisa nai, tai to nakoribo. Hoile bi eku nohoi, nakorile bi hobo. Juntu la paisa ase, tai to koribo lagibo, tai manibo lagibo. Enekai ase. Aro moikhan laga alag to eku bi nai, enekai ase. Aro to hodai to etu alag ase, namaz to poribo lagibo Muslim manu khan laga, etu ase. Moikhan itia dikhibo pari ase, apni khan bacha khan hobi, dangor khan hoile bi, notun dress khan bi lagai kena aha la ase. To etu first tu apni khan etu fasting break kuri kena, 1 month break kuri kena, itia apni khan etu family khan logote bi khai ase. To etu notun dresses khan lagai kena thaka la significance bi ki ase? Etu notun, matlab, khushi, etu ektai reason ase, alag eku reason nai. Notun dress lagabo, notun dress lagai, fresh fresh dress lagabo, bacha khan bi lagabo, bacha khan besi khushi pabo. Etu time te bacha khan ke notun notun dress dia piche te tai khan bi mon to besi khushi pabo. Etu mane moikhan to dress kini thake, moikhan etu laga alag reason nai, khali khushi ase. Etu moikhan laga ek mahina, moikhan laga, matlab, iman dukh bora, matlab, ki kobo, moikhan laga to fasting to jani ase, pura din to eku nakhai. Aro etu time te moikhan last time te ek mahina break kuri kena moikhan khushi hobo nimite moikhan notun dress lagai kena moikhan eneka sob berai thake, khushi kuri thake, etu ase. Thank you so much, moikhan ke join kuri dia karne. Aro yate kunba manu yate market te hoile bi, aji bishi bhag tu yate New Market te aise koile bishi bhag tu alag din te tu bishi ekta crowded enaka thake de. Kintu yate taikhan aji Eid festival mania nimite manu bi kumti dikhi pai ase, dukan khan bi olop kumti pai ase, aro yate uncle logote bi ase. Ekta kotha kuri sabo, kinika mani ase Eid festival tu apni khan kinika mani ase? Sabi, itu moikhan laga ek mahina fasting break pichete Eid ahe itu. Besi dangor ase itu. Itu te moikhan pray kuribole Ishwar logote moikhan community nimite sob logot bhal hobo, dusra community sob bhal hobo, ek duijon mili kena cholibo. Itu pray kore, itu fasting pichete. Itu. Thik ase, aji special ki ase apni la? Aji special ki, itu relative laga ghor te jabo, berabo, tai khan ke salam kuribo, Eid te salam kuribo, must itu lage. Phone te na hoise koile bi practical te jai kena kuribo lage, itu koi kuribo. Thik ase. Ine, okay, okay, thank you. Acha, brother logote bi itu Eid laga khushi, Eid laga khushi apni, Eid laga khushi ekta apni khan la community khan ke hoile bi ki laga khushi ekta message dibole mon ase? Etu to bhai khan koise hoise. Acha, acha, moi, thank you. Okay. Cameraman, Eid laga nam pra cold drinks paise to, ekta message, Eid la khushi laga message ekta apni laga side phale pra ki dibole mon ase? Nai, sobke salam aru dhanyabad janai ase. Apni khan ahise, khushi, etu ama khan laga khobor ahi kena loa tu bishi khushi paise. Yate Eid laga nam para. Thik ase, Eid Mubarak. Aro moikhan yate ahi kena Etia karne iman ase, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.